Garam Cina dibakar di Indonesia. Semua pengguna ketangkap semua. Eh, bandarnya pada ke mana? Eh, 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 pemuda kecil, pemuda kecil, pengguna garam Cina. Anjiang, anu namo ibu di lua tu. Eh, eh, eh. Lo anak den lalok. Di Indonesia, cek lu, ibu anak den lalok, anjiang, ibu tu. Dalam kaca. Ih, kau kiro, Cek, manga ko? Dari mangamen, Isme. Di anak den lalok, ndak paralu kau siko manyanyi yo, di lampu merah tu, ha. Den ndak ado karajo. Ndak di siko, di siko lah, ndak paralu siko-siko kau manyanyi, ha. Garam Cina dibakar dalam kaca. Ni duduak lah, lek karapiak marah. Alah, mah. Ni ndak katuju dek den doh. Den dia banyak dapek piti den, Isme. Caliak lah bantuak kau, Cep. Jilbab kau tempang, baju kau cabiak, sarawa kau warna merah, Andi. Andi sarawa ko. Iko hanyo kau, Isme. Ya, sumbarang-sumbarang sarawa ko, legging asli premium impor barang ko. Den mangamen kan acok urang goyang modek ko, kau, kau. Maisok palu ko lah jaleh kau. Tantu kau, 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 ha. Garam Cina. Yalah, mah. Kayu ka disok palu, tak indak, ndak yakin den ko doh. Murah, balilah nyo, den. Ndak, kotik, alah mancep, alah mancep. Pokoknyo nak, Ani ndak mau tahu doh. Kok gau ka balagu di lampu merah, atau gau manjuju tempe di pasa, atau ka manga gau, tasarah gau, nan jaleh kini gau ndak buliah banyanyi di pintu rumah den doh. Betul. Jaleh tu jando incek bigi bergetar, alah tu jan manyanyi di muko rumah den. Betul. Alah, pailah kau kok ka manga pai. Bayia lah, den lah, bayia lah, bayia lah. Ndak ado bayia, bayia, den ndak nyuruah kau nyanyi doh, den ndak nyuruah kau nyanyi doh.